тешаме волу Мухьаммад, бакълуьйш волу Мухьаммад аьлла цӀе йолуш волчо минбар тӀе хьалаволуш аьлларг шайна хиъчахь. صعد رسول الله صلى الله عليه وسلم المنبر. Минбар тӀе хьалаволуш Делан элча вара. آمين، آمين، آمين, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Инзарбевлира асхьабаш, охьахевшина Ӏаш болу маьждиг чохь. يا رسول الله، قلت آمين، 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 وما ذاك؟ Я Расулаллах, ахь ма кхузза амин ма эли, хӀун хилла? Луьйш хезча стаг ма вац, хӀун ду те хилларг? Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ذاك أنه جاءني جبريل فقال. Жабраил малик дара хӀокхе деана. ДоӀа дира цо: شقي، وفي رواية أخرى: رغم أنف من أدرك رمضان فلم يغفر له فدخل النار فأبعده الله. Ма сийсаз ву-кх. Дала сийсаз войла. Дала дакъаза ваккхийла. Мархий бутт тӀе а беана, и кхаба ца кхобуш, кхунна беркатах, къинхетамах доӀанах а ваьлла, Дала шен къиношна геч ца деш, дӀавоьдуш волу стаг и дӀа а бахийтина, и хаза кхетта болу малх гучара балийтина, жоьжахатин цӀерга боданга чу а вахана, Дала шен къинхетамах генаваьккхина стаг Дала сийсаз войла и. Дала дакъаза ваккхийла и, Жабраила элира, кхузза амин ша элира. Ма боккха болх бу хӀара Рамазан беттан болх, хӀара муха кхобур бац могуш волу стаг.